अहानबदा मरोइबा पाउसिंग पिजरे हौरफम लेतबा पारीपुरी मसक खंगदबा मीना तौबा थबक कैदौनुंदा माइ पाक्लो हाइना स्टेट लेवल गान नाइगी थवमदा चीफ मिनिस्टर नोंथोमम बिरेना फोंदोक्ख्रे Laibak asigi security agency kharaga chinguki khulai paiba singa aronba mari leidabagi mami ama tarakliba asi thigatnaba kokomida takshinakle Kanagumba kharana insillaga thokhanba manba irang asina aikoi apunbagi saktam kaihanbadi kaidogunda ngamloi haina Works Minister Govindas Kothawjamna phundokhre Lamdam asida thokiba irang ase BJP lengakna thokhanbani haina maral sidiba amate waroshin purakpa ngamdaba ama oina uhannaba honariba sing ase maraibak lusibani haiba khak yaroi haina lamlai asigi MLA Gates Ibomchan phondokhre amadi Manipuri haurak longa sagonarak lamba ponibu maitei singna Kauthokhrabadi khunai asigi haurak wari nainadaba furup amagi thakta kuntharakani haina amukogi president PH Nando Luwangna phondorakle